ilmus meil ta möödunud aasta, et esimesed, no, mitte eriti palju neid ei olnud, aga nad juba olid. Aga täna vasta on neid ikka tunduvalt rohkem ja noh, see on paratamatus, sest ta tuleb sinna, kus on kalamari. Kalamari on tema meelistoit. Ja näiteks Tallinna lahes, ta oli 3 aastat tagasi, juba tõsine püügiobjekt, seal mehed püüdsid ja nüüd on ta juba nii, täiesti nii palju, et ei saagi muud kala püüda, sest ongi ainult unimudil. Tähendab mõrras seal Aabneemes, ma tean, paari meest, kes püüavad, et täitsa kiu, või noh, täitsa noh, nuhtlus on, ei saa lihtsalt kala püüda. Ja see muidugi tävitab see kohaliku kala, noh, ütleme, kohalik kala kannatab selle all, sest et nad söövad selle kalamarja, kalad ei paljune ja nii saab meie kalapik otsa. Kas ise seda kala sööte? Jah, proovisime süüa ja täiesti hea kala. Tähendab, aina mul kokk, tegime prooviks 4 tükki, mõlemad sõime ja täiesti söödav kala. Nad olid niisugused, noh, suuremad kasvu, ma ei tea, kui suureks nad kasvad, ega ma neist eriti palju ei tea. Aga see, et kalamarja sööb, seda on kohe räägitud. Ja nii, et täiesti maitsev kala söödab. Tal ei ole nii-öelda seda konti, ta on umbes, nagu umbes lutsu moodi kala niisugune. Ja maitselt võib-olla ka siis emakala moodi. Nii, et söödab on ta täiesti. Aga meie küll lihtsalt läheb nagu rämskala hulka, sest ja. Rohkem ei oskagi öelda. Aga perspektiivist ta on ikka ülimalt kahjulik. Ja muidugi, noh, seal ei ole midagi päästa, ta on juba siin ja ta siin palju paistab, talle sobinib. Siin toitu leidub tal, kus ta tulnud on selle suurte laevadega, nende palastvetega, seal on ju 1000 tonnid pumpatakse vett sisse ja siis kui jõutakse sadamusse, kus saab kaupa peale, lasakse see palast välja, et laev kergem on ja siis nii see asi liigub. Ja pigem meile tullakse kauba järele näiteks siin Tallinna uus sadamus ja seal ta hakkas siis ja palju neid vaja oli, mõni sada ja kui on ikka soodus, juunab palju nevad siis. Ja ongi nähtavasti väga hästi palju neid. No öeldes nii, et 3. korra koht, esimest korda suitsukala süüa. Väga hea. Oleks ainult kena päiksepaist ilm, õllekast kõrval ja kuskil lossi vallet oleks väga ilus istuda sellega. Ma ei tea. Nagu suitsukala ikka. Nagu suitsukala ikka? Jah. Et kuidas ta teile maitseb? Nagu ikka suitsukala, hea on. Nagu ikka suitsukala, aga mis suitsukala on? Ma olen nüüd sõtled mulle, et see on mingi lepasuits või katakasuits, ma ei tea. No see on nüüd, kas teid uvitsab ka kala? Prooviks maitse ära. Teeme nii. Prooviks maitse ära. Ma ei tea, kas mul on kõht nii tühi, aga see on tundub tõesti hea praegu. Hea maitsega, jah? Jaa, mahlane ka siukene, et nagu suitsutatud ka õieti. No, see teeb jahti ise proovima. Palun. Annad juba, et terve kala. Võite isegi kaasa võtta. Täitsa magus on. Tead sa, seda kala pakuks praegu juba sellepärast, et see on lihtsalt vau-efekt, eks ole? Oled sa ümarmudilest maitsnud enne? No ei ole, noh. Et ta on lihtsalt äge. Ma ei tea, kui ma panni peal praen. Ma arvan, et ta on siis ka hea. Ei tea, ta keegi ütles siin, et ta on praetud seda panem ta mitu korda. Ja üks mees oli... Ei no kala, mis kala, noh. Ootas kohe. Ja midagi ei ole tal viga, täiesti hea. Ja praegu ta on ka lihtsalt uus äge. Noh, ja kuidas siis praegu nüüd see esimene tunne oli? Väga hea, väga maitsev. Sest see kõrvutvissi kala suitsub teid tasub ka kiita, sest nemad on selle. Paras soolasus ja kõik on tehtav. Minu kõrvaitsev.